femmes élues, comme un courant d'eau douce à travers l'âcre mer, nos secrètes amours, tendrement enlacés, passent parmi ce siècle impie, à la pensée dure, et qui n'a pas mis son âme dans sa chair. Nous avons le sourire des blanches noces, qui mêlent nos contours émouvants et lactés, et dans nos yeux survit la dernière beauté du monde, et dans nos cœurs le dernier sacerdoce. Nous conduisons parmi les baumes et les fleurs, la lenteur de nos pas rythmés comme des strophes, portant seul le fait souverain des étoffes, les pierres et les phares, et l'orgueil des couleurs. Nous sommes le miroir de nous-mêmes, l'aurore qui se répète au fond du lac silencieux, et notre passion est un vin précieux qui brûle, contenu dans une double amphore. Mais parfois la lueur fauve de nos regards épouvante ceux-là qui nous nomment damnés, et l'horreur vit en nous ainsi qu'en nos aînés, qui lamentaient les nuits dans leurs cheveux épars. Car à travers la joie et la grâce indicible, et le royal dédain de nos graves amours, nous sanglotons tout bas de rencontrer toujours devant nous le grand gouffre ouvert de l'impossible. Elle, tout entière et dans tout, elle est blonde aux yeux bleus, ma proie. Elle est blonde et docile à mon geste orgueilleux, et pleine de douceur même au cœur de la joie. Sous ma bouche salée encore par la mer, sa bouche est humide et glissante comme de l'eau douce, et telle est la blessure intime de sa chair. Mais je ferme, par peur qu'il ne soit mon rêve, les yeux, car si fort la prendraient mes bras impérieux, que je la briserais du coup contre mes lèvres. Pour toi, toujours je me transforme et suis toujours la même, comme la mer multiple et une d'où je sors, qui recule et se rue à jamais quand même, vers la possession des villes et des ports, et des terres avec leurs prés et leurs bois torts, qu'elle n'atteindra pas de son spasme suprême. Car longtemps j'ai longé les vagues d'autrefois, qui garde le contour des sirènes en elles, et jeter dans le vent la force de ma voix, et presser ma poitrine énergique et charnelle, comme pour maintenir sous l'effort des 10 doigts toutes les passions de mon âme éternelle. Ne regrette pas l'horreur et la beauté de la mer, demeurez au cœur de ma chair lasse. Si, frénétiquement, mon désir te dépasse, c'est que, brisant le sceau de notre humanité, mon être se débat sous le Dieu qui l'embrasse. Miroir, je me regarde en toi comme jadis au fond des eaux douces des prés,
ombreuse et dormante, où naissait sans trembler mon mirage profond, comme une nymphe qui se baigne entre les plantes. Car tu es douce ainsi qu'un reflet dans de l'eau, et tes yeux bleus sont mes yeux noirs devenus vagues, et tes lointains cheveux de rêve et de halo sont mes roux cheveux bruns réfléchis, et tes bagues sont le renvoi de mes chatons rouges et bleus. Je te prendrai contre mon âme, si tu veux, puisque notre beauté diverse coïncide, puisqu'en toi j'ai trouvé, corporelle et lucide, la nymphe qui troublait les eaux de mon passé, et puisque, sous l'argent défait des boucles blondes, ton corps entre mes bras péremptoire pressé, et demeurait subtil et fuyant comme l'onde. Frisson. Mes cheveux sont sculptés comme du bronze froid sur mon front qui songe et qui penche. Mais les tiens, si légers et blonds, ô ma sœur blanche, sont comme une âme autour de toi. Et quand, sans nous toucher, nous rapprochons nos têtes, c'est un intangible baiser où la chair entre nous ne vient pas imposer sa possession est parfaite. Ah, laissons ces moments où je sanglote et ris contre ton corps chaud qui me serre, et mêlons nos cheveux pleins d'ombre et de mystère. Aimons-nous comme des esprits. Tes cheveux, voici déjà le jour qui tombe, tandis que ton visage est penché sur le mien, et dans l'ombre douce qui vient, tes cheveux d'argent blond paraissent d'outre-tombe. Voici déjà le jour qui tombe. Le premier fantôme du soir va sourire à travers la coiffure spectrale, et tu seras ma muse pâle, ma désillusion, mon rêve sans espoir, le premier fantôme du soir. Tes cheveux pleins d'âme et de brume, penche-les sur moi dans le soir solennel. C'est mon pays originel, de vent, de peur, de froid, de tristesse, d'écume, tes cheveux pleins d'âme et de brume. Empreinte. Tes cheveux sont restés au fond de mon regard, comme un souvenir de clair de lune. Et j'aime cette tache importune qui se pose partout et reluit dans le soir. C'est un spectre qui suit, en vacillant, ma vie, et qui ne pourra plus s'effacer. Puissais-je vivre et passer avec ta chevelure au cœur, épanouie. Ne sois pas triste près de moi.
tristesse te dépasserait 1000 fois, car en moi la douleur est la corde maîtresse. Ne sois pas seul près de moi, ma solitude te dépasserait 1000 fois, car je vis sur le bord de cette vastitude. Ah, ne sanglote pas sans moi, il fait si froid. Unissons l'horreur native de nos âmes et désespérément brûlons comme deux flammes. Fugue. Ton âme d'eau fuyante et mon âme de soif s'uniront-elles au cœur de nos fêtes charnelles? Que ne puis-je te prendre et boire en un baiser? Mon corps sur ton corps est posé, je m'y penche. Ton âme d'eau fuyante et mon âme de soif, où trouver le baiser double qui les étanche? Que ne puis-je te prendre et boire en un baiser? Comment nous joindre si, telle qu'une source agile, tu t'enfuis dès que tu vois mon âme poindre? Ô clair, ah, je voudrais te boire, je ne puis. Au cœur de nos fêtes charnelles, mon âme d'eau fuyante et mon âme de soif s'uniront-elles? Sanglots. Le souvenir dansant de toutes tes aimées rôde en silence auprès de mon cœur plein d'effroi. Malgré les nuits de joie et ses portes fermées, je ne suis pas seul avec toi. Doucement prise au plus sublime des étoffes, ma sombre passion gémit dans tes genoux. Mais, au rythme muet de nos charnelles strophes, le mort brûle autour de nous. Je ne pleurerai pas le remords des damnés. Je pleurerai de voir, trésor irrespecté, dans tes mains sans ferveur et sans virginité, toutes mes richesses données. Sous le rire et sous la tristesse de ta chair, si las du baiser sans infini des femmes, en me penchant sur toi, j'ai découvert ton âme, comme la splendeur d'or, de porphyre et de fer, d'une ville engloutie intacte sous la mer. Ah, donne-moi les clés des portes de la ville, et seul et gravement je m'y reposerai. Et celles qui, dans l'eau, viennent jouer en file, nous auront sans le savoir leur danse puérile, sur la cité debout dans ses angles dorés. Sombrement, les grandes orgues de novembre grondent partout de la maison.
et je suis seul dans la chambre, avec mon rêve et ma raison. Le jour tombe, je suis assis, les paumes sur mes yeux d'amant, à sentir passionnément mon cœur qui sanglote et se brise. Ô toi qui me fais tant souffrir, malgré mon orgueil qui le nie, puisque mon cœur n'a pu mourir, puisqu'il crie encore, sois béni. Malgré la pointe, au coin de ta bouche de femme, du sourire mauvais d'un Lorenzaccio, mes yeux, vu la flamme obscure de mon âme, feront baisser tes yeux troubles comme de l'eau. Je ballerai ton rire et tes yeux, mes mains sûres prendront ton cœur plein de passé comme d'un mal, et je regonflerai toute la flétrissure sous mon souffle à jamais puissant et virginal. Tu sentiras sur toi la force de mes poignes, à travers la douceur des 10 ongles dorés, et de tout mon amour qui maîtrise et qui soigne. Je te posséderai. Je te posséderai. L'amante marine, je hantais par des soirs de songes et de douleurs le désert maritime et rocailleux des grèves, toujours criant, hélant la sirène ma sœur, et mes bras étaient pleins de la force des sèves printanières par qui se gonflent les bouleaux, et mon front s'inclinait sous le fait de mes rêves. Et jamais ne venait à moi du fond des eaux et de l'ombre, tordant sa nudité pâle, ses cheveux ruisselants de sel et de joyaux. Celle, pensive, lente et septentrionale, qui m'eut enfin souri de son visage clair, et par qui mon désir eut apaisé son râle, dont les poulpes parlaient, plus doux que de la chair, et les vagues s'enflant vers moi comme des hanches, et tout le rythme, et tout le spasme de la mer. Mais debout devant moi, tu souris et penches, et voici déborder mes sanglots orgueilleux sur tes seins redressés dans tes paumes blanches, enchevêtrés au fil léger de tes cheveux, demeurent des matins marins voilés de brume. Des gouttes d'eau de mer sont au fond de tes yeux. Tout le long de ton corps, je retrouve et je hume, sous tes vêtements pleins de flux, de reflux, le parfum d'infini du sable et de l'écume. Tes doigts sont surchargés de chatons superflus. Ton col est 3 fois ceint de perles et de pierres. Ah, je n'écrirai plus, je n'halerai plus. Les vagues écoutaient dans le vent mes prières profanes. La marée a pris pitié de moi. L'horizon a comblé mes mains tristes et fières. Et j'ai tendu les bras et je t'ai reconnu. Pour l'épouser en pleurs de mon rêve béant, la sœur de ma beauté passionnée et nue. Ô toi, tout mon pays de tristesse et de vent, toi, tous mes flots roulants des nudités de femmes,
Toi le glauque baiser du natif assur. Toi le bonheur, l'horreur, l'énigme de mon âme. Contradiction. Ma jeunesse passée, souriante et funèbre, attendant les bonheurs qui nous viennent trop tard. Et, devant moi, mes yeux plus noirs que la ténèbre répandaient l'ombre en feu de leur grave regard. Je cherchais en silence une âme, mon aîné, qui me plia sous un baiser prodigieux, et des yeux plus obscurs encore que mes yeux, où sombrerait ma vie âpre et passionnée. Un désir d'émouvante et fatale pâleur m'attirait vers de lourds parfums, vers des mollesses, vers un noir océan, vers une nuit de tresse défaite, où rouler, où plonger jusqu'au cœur. Quand je voulais la proie jamais abattue, sous mes 10 ongles d'or crispés jalousement, celle à qui je pourrais, génial et têtu, donner enfin mes sens impérieux d'amant. Pourquoi devant mes yeux qui dévoraient le monde, vins-tu, blanche et flexible en souriant un peu, clignant sous ta crinière indiciblement blonde, tes cils froids s'aiguisent un regard dur et bleu? Pourquoi vins-tu, si dissemblable de mon rêve, jeter ton doux ricanement à mon sanglot, apporter ton amour si durable et si brève, qui demeure et s'enfuit ensemble comme l'eau? Cet inquiet baiser qui mène à sa tarde, souhaiterais-je en nourrir mon désir emporté? Ai-je rêvé sentir sur mon âme hagarde la danse de ton vice et de ta vérité? T'ai-je appelé, ou toi qui n'es pas le mensonge que j'implorais pour que j'ouvrais si grand mes bras? Réalité que j'aime et ne possède pas, ô plus chère et plus décevante que mon songe. De retour, quand je te quitte au soir avec le feu de forge de mon cœur qui flamboie et bat dans le vent froid, le goût de mes sanglots me reste dans la gorge, ta beauté toute nue et ton corps sur moi, et l'horreur et l'effroi de ma béatitude, où l'orgueil fut vaincu par la sensation, emporte furieusement ma passion vers un rêve d'obscure et dure solitude. Ah, pouvoir m'en aller par la rue et la nuit, avec mon seul cœur plein du regret et de ma joie. Ah, m'en aller pressée et ricanante, en proie à mon mal, sous un ciel d'où la lune s'enfuit. M'en aller, noire comme une veuve, et violente et triste à mourir, avec soudain le goût sinistre de courir le long des ponts vers l'eau tentatrice du fleuve.
la bête. Nous pencherons sur toi notre corps et notre âme. Bouche intime, nudité de la nudité. Tendre et mystérieux repli de la beauté. Rose coquille où vit la passion des femmes. Lorsque, pour t'adorer, nous plions le genou, l'odeur de tout l'amour exalte nos narines. Et, sous notre baiser, ton plaisir a le goût des goémons mouillés des bêtes marines. Toi de chair délicate et crue, étrange cœur du monde, rétractile et secrète gencive, bête terrible, bête au guet, bête lascive, bête éternelle. Ô joie, ô douleur, ô douceur. Possession. Un frôlement suffit pour abattre ma force. Un frôlement de mon amante. Quand sa bouche frémit sur ma bouche dormante, son baiser entre en moi comme une lame torse. Mais, par certaines nuits, si nous couchons ensemble, je ne suis plus rien qu'une proie qui se débat contre elle et rit et pleure et tremble et va mourir de joie et va mourir de joie. Elle est belle, je l'aime. Ah, quelle chose au monde pourrait m'arracher d'elle, qui tendit à jamais cette corde profonde dans mon âme d'orgueil si sombre et si charnel. Ombre, en robe de deuil et sous ton chapeau sombre, où luit la tache de l'une de tes cheveux, demeure avec moi, sans lumière, si tu veux, enchanter mon amour saturnien de l'ombre. Je ne te vois que lorsque s'en vont tes contours, absorbés par le clair-obscur propice, où, seul, un coin de bouche accuse un maléfice, railleur, sous ton profil comme au temps des cours. Où tes yeux bleus troublés qui toujours fuient la gêne, du morose grand jour me fixent enfin, plein de la vérité de leur vice sans fin, triste et grand comme un rêve et sans honte ni haine. Ainsi, tu seras le premier spectre du soir, et je posséderai cette imprécise dame, noire parmi des lys respirés sans les voir, en un baiser muet plus profond qu'une lame. Furieusement, je veux te prendre, toi que je tiens haletante contre mes seins, les yeux noirs de consentement. Je veux te posséder comme un amant, je veux te prendre jusqu'au cœur, je veux te prendre. Ah, rouler ma nudité sur ta nudité, te fixer, te dévorer les yeux jusqu'à l'âme,
de vouloir, et n'être qu'une femme sur le bord défendu de la félicité, et m'assouvir d'une possession ingrate qui voudrait te combler, t'atteindre, t'éventrer, et qui n'est rien qu'un geste vain d'ongles fardés, fouillant de loin ta chair profonde et délicate. Portrait. Une clarté blanche en des habits sombres. Des traits durs raillés par une douceur, yeux bleus, de cheveux presque sans couleur, ma garce blonde. Des ordres jetés d'une voix de songe, une bouche fraîche au rire rouillé, un regard pervers mais jamais souillé par le mensonge. Au rythme dansant des hanches flexibles, un vice natif qui pleure et qui rit, impudique rêve et dernier grand cri, vers l'impossible. Un désir tout prêt pour toutes les belles, ne pouvant finir qu'en se contentant. Vérité d'un cœur qui, d'être inconstant, est seul fidèle. Une coupe froide dans laquelle abonde tout ce vin brûlant d'intime anarchie. Ma joie et mon mal, ma mort et ma vie, ma garce blonde. Le dangereux désir. Viens ce soir sur la berge où rampent les eaux riches, de reflets isolés plus rouges que du sang. La scène des profils sinistres des péniches et tout l'air des bas-fonds d'un Londres menaçant. Je te tiens au poignet, mal vêtue et perverse, blonde, blonde, et britannique terriblement. N'imagines-tu pas, dans ce vent plein d'averses, qu'il pourrait arriver un sombre événement? N'entends-tu pas de moi quelque mauvaise absence, ou le geste brutal qui tourmente mon poing me jettera sur toi, pâle de jouissance, pour t'assommer à coups de cailloux dans un coin? Qui sait si tel sursaut d'origine douteuse ne me fait pas un sang de garce ou d'assassin? Ce soir, devant ce fleuve et dans cet air malsain, où gronde la douleur des usines fumeuses. Pourquoi m'avoir parlé si longtemps de ton mal, poétique et pervers de riche détraqué, sans voir quel prunelle obscur d'animal brillait dans la douceur de mes cils embusqués? Ah, laisse-moi. Va-t'en. Je me retournerai contre toi tout à coup, les yeux noirs d'anarchie, pour te frapper, pour t'écraser ce cœur doré, en face du malheur éternel de la vie. À quoi bon tout cela, puisque la vie est autre? Il vaudra toujours mieux n'avoir rien dit ni fait. Ma colère subite et profonde d'apôtre, je l'oublierai, je la renierai,
s'il te plaît. Voici l'ombre odorante et la douceur des choses. Je retombe dans les coussins dont j'ai midi. Sombrer dans la joie et rouler dans les roses. Et ne plus rien savoir que le bonheur du lit. Penche-toi sur mes yeux où le regard trépasse, où te veut tout un long désir de velours noir. Je m'abandonne et m'affaiblis. Je me sens lasse contre tes seins vivants et tièdes dans le soir. Que lente la richesse et la douceur de vivre nous balancent au fond d'un suprême hamac, et que notre âme en nous repose comme un lac, jusqu'à l'heure aux yeux durs de se prendre et d'être ivre. Comment me souviendrai-je encore du sanglot, rauque et du cauchemar plein d'averses des berges, lorsque baignent tes bras, tes hanches, tes seins vierges, dans cette étoffe bleue et douce comme une eau. À genoux devant toi, toute blancheur, j'abjure les ténèbres qui nourrissaient mon rêve amer. Je ne veux plus porter en moi comme blessure que le génie ardent et profond de la chair. Brutalité. Revenir au matin, maigre, avec les reins vides et le regard fiévreux des bêtes en amour. Ne plus rien désirer qu'un sommeil noir et lourd où se reposeraient les membres invalides. Te sentir pâle jusqu'au cœur, voir des yeux qui gagnent lentement et dévorent les joues. Tel, souvent, je sors des deux bras que tu noues sur ma vie, ô perverse et si blonde aux yeux bleus. Finir dans ces bras pleins de vices et de rêves, par la fureur, l'assassinat, les ventres mous, comme une sombre messaline à bout d'amant, possédé et criant de plaisir sous la glaive. L'absence. La force de mes bras cherche encore ton corps. Il me nourrit d'ombre et de béatitude, car l'absence te rend douce comme la mort, comme le songe, le passé, la solitude. Serais-tu là ce soir comme je le voudrais? Moi qui pense de loin pouvoir te prendre toute, que nos cœurs se tairaient profondément, sans doute, ne pouvant se comprendre et se parler de près. Et je pleure d'effroi devant cette impuissance, où sombre tout effort et tout désir humain, sachant bien que tenir tes deux mains dans mes mains est moins proche de mon bonheur que de ton absence. Le retour, doucement retrompé au charme de l'absence, tu reviendras au clair d'un matin triomphant, et nous nous étreindrons dans la grande innocence du retour qui nous donne un cœur joyeux d'enfant.
Tu me rendras ton corps tendre et chaud qui se couche, comme un doux animal flexible. Tes cheveux qui ont gardé tous les minuits de lune en eux, et le beau fruit luisant et rouge de ta bouche. Je reverrai tes yeux d'eau sombre et de clarté, où la tristesse raille, où ton audace cligne, tes yeux qui vont fuyant la lumière maligne, tes yeux troublés de vice et durs de vérité. Je te reprendrai toutes, ô décevante, et si je sais déjà le mal que tu feras à mon cœur et mes sens passionnés d'amante, qu'importe, tu reviendras, tu reviendras. En silence. Reviens. Reprenons nos heures folles. Joignons et changeons nos sens grisés. Mais en nous taisant, car les baisers valent bien mieux que les paroles. On ne comprend jamais. Alors, pourquoi confronter nos âmes dures, ne sachant rien que nos tendres corps et que nos étreintes si sûres? Et si le désir nous vient parfois, lorsqu'en nous toute joie est lassée, du baiser profond de la pensée, n'élevons jamais la voix, mais laissons l'éloquence de l'heure, quand nous cheminerons pas à pas, nous marier sans mots et sans leurre. Les âmes ne se parlent pas. Réminiscence. Je me souviendrai des soirs d'averse et de vent, où je détestais ton cœur décevant, où je te tenais au poignet par les berges de boue et d'ombre, lorsqu'émerge un feu rouge ouvert, loin sur l'eau quelque part. Je n'oublierai pas tes cheveux de clair de lune épars, toute ta frêle et perverse personne, ricanante et si follement anglo-saxonne, par ces soirs où mon âme était, en vérité, si proche de ma volonté. Alors, près de cette eau troublée et glauque, je sentirai qu'en moi s'éveille l'âme rauque, des garces et des gars manières de serein, qui peut-être ont porté ma race dans leurs reins, le long des berges d'herbe où les usines grondent. Car moi, je sors de la foule profonde, et sais-je ce que je suis, ce que je peux. Mais, dans l'ombre où vont ton rire, tes cheveux et tout le frisson de mon âme, le bel et bref éclair que ferait une lame. Énervement, corps à corps, nos désirs brûlent, nos bouches s'offrent, mais nous ne voulons pas sentir toute la joie
Sans contreseing à travers les étoffes. Viens, gardons entre nous ses laines et ses soies. Tes yeux fuient mon regard, ta tête se dérobe. Nos mains rôdent le long des robes. Respirons de tout près l'âme de ce baiser que nous ne voulons pas ce soir réaliser. Sens-tu comme nos genoux tremblent? Ce désir des hanches amoureuses. Céder, défaillir ensemble, mourir, prendre. Cherchons nos doigts, tâchons d'unir nos paumes creuses. Des profondeurs en nous grandissent, inconnus. Étreignons-nous au moins de toutes nos mains nues. Ma bouche sent déjà la forme de ta bouche, mais nous reculerons avant qu'elle se touche, pour que nos sens cabrés souffrent l'ardente joie de s'être en sanglotant arrachés de leur proie. En secret, ton baiser, sa douceur terrible, tous les mois de ton corps qui fuit et qui cède, si profondément me possède qu'en te quittant, je sens ta forme vivre en moi. C'est elle qui se berce à mes étroites hanches, qui gonfle mon torse ambigu, qui luit en mon orteil aigu, arrondit mes genoux et creuse mes mains blanches. Et j'aime porter à mon front rougissant l'inquiétude et l'insolence de me souvenir en silence, sans qu'on puisse savoir que je t'ai dans le sang. Tes yeux, toi, tes rêves et de témérité, j'aime que, dans la dure, impudique lumière, tes yeux fuyants, tes yeux mouillés, tes yeux d'eau claire, portent la gêne en eux de leur sincérité. Ils ne vivent qu'à l'ombre ou dans le crépuscule, tes yeux. Or, la nuit tombe, ouvre-les, tes yeux gris, tes yeux bleus. Ouvre-les sur la noire macule, la pupille éclose au centre des iris. J'y verrai la couleur d'abîme de ton âme. Je les regarderai jusqu'au fond, si je puis. Et je croirai pencher toute ma peur de femme sur le vertige obscur et ruisselant d'un puits.
Égayons-nous. Je veux ton rire faible et rauque, où j'écoute l'écho de ton secret passé. Ton rire aussi rouillé que ton regard est glauque, et qui sanglote ainsi qu'un violon blessé. Je l'aime. Il est ton être atteint sans qu'on le voie. Tout ce qui vit en toi de profond et d'amer. Je l'aime. Il est chargé d'insultes pour la joie et de mépris pour ceux qui n'ont pas tout souffert. Viens près de moi, ma folle, et ris contre ma bouche, et je boirai ton rire étrange et fraternel, ainsi qu'une gorgée au goût trouble et charnel, prise au vin dangereux de ton âme farouche. Par ces nuits de damnable, impossible désir, qui tourmente mes sens et creusait mes vertèbres. Pourquoi m'as-tu permis l'ironique plaisir de me rouler sur toi longtemps dans les ténèbres? Ici, devant l'abîme ouvert de ton amour, j'ai sangloté l'horreur de n'être qu'une femme. J'ai vu ta blancheur naître au petit jour, sans t'avoir possédé entière jusqu'à l'âme. Quitter au matin ton corps d'ambre et de lait, plus flexible qu'un faux véreux qui se recouche, emportant la douleur du baiser incomplet, et toute la saveur de l'amour dans ma bouche. Fatigue. Je veux rester dans mes coussins tout aujourd'hui, seul à goûter, muette et presque inanimée, l'heureux arrêtement de t'avoir trop aimé et d'avoir énervé tes sens toute la nuit. Je sentirai profondément que ma jeunesse est à présent un fruit mordu dans sa fraîcheur, par cet amour de toi qui me creuse et me blesse, et laissera sa marque au meilleur de mon cœur. Et je rirai tout bas, folle, cernée et blême, du désir de ma bouche humide et de mes doigts, et de savoir mon âme enrouée elle-même, irréparablement, en moi. Comme une voix. Blessure. Mon enfant, ma blanche douceur, je te quitte ce soir comme à l'accoutumée. Ne devine pas encore, bien-aimé, que l'adieu sanglotant ce soir est dans mon cœur. Quelle porte serait fermée? Trop de passés sont entre nous, et ton âme jamais n'épousera la mienne, puisqu'il ne se peut pas que rien ne nous souvienne. Désunissons nos bras enlacés à nos cous,
retourne à ton amour ancienne. Me souvenir est plus que moi. Debout, je piétinais ma grande lassitude pour suivre ta beauté passante au regard froid. Mais voici, je reprends ce soir ma solitude, la route de ma solitude. Tu n'étais pas pour moi. Jamais je ne romprai le sceau de songe et de silence qui fermera ma bouche à l'amour. Désormais, car je retrouverai l'horreur et l'opulence de l'autrefois sans espérance. Souris en me quittant ce soir, et donne-moi tes mains, et donne-moi ta bouche. Mais que ton tendre corps doucement se recouche, toi qui ne peux sentir, squelette dans le noir, quelle mort se penche et te touche. Le lendemain, pauvres adieux dont on revient, sans avoir pu lâcher son bien, parce qu'on a besoin d'adorer quelque chose, parce que la vie est mauvaise et morose. Après tout, je te prends comme je prends la vie. Et là aussi, c'est une drôlesse, avec de bons moments suivis de mauvais, qui pour la plupart du temps vous blessent, mais que jamais pourtant ne laissent. Toi, mon enfant, tu m'as fait à la longue l'âme d'un amoureux sceptique et fatigué, allant vers toi, ni triste ni gai, comme vers une belle tête blonde, dont on ne peut sans fin se griser, quoiqu'elle s'énerve et se rebiffe, et vous fasse mal de toutes ses griffes. Mais si bonne à mordre et baiser. Peut-être que tu valais mieux, peut-être que je valais mieux, mais on s'est fait si vieux, si vieux. Gentillesse. Je veux tous mes coussins et que ma main te flatte. Toi qui te couches contre moi comme une chatte. Mes yeux font sur ma joue une ombre délicate. Et baiserai-je avec des rires puérils pour te rendre amoureuse un instant de mes cils. Viens, ce sera si bon au jour tombant, sans lampe, d'oublier un moment la bouche sur ta tempe. Ton regard où ton âme a mis sa forte trempe, de murmurer dans tes cheveux tout doucement, et de n'être plus rien que ton petit amant. Ma lucidité,
te vois, je sens qu'en moi tout est obscur. Je ne me comprends pas moi-même, mais que je t'aime. Cela seul est sûr et bien sûr. Tout mon être sombre et troublé, je t'admire. Pour ton âme de vérité, pour la clarté de tes yeux et de ton sourire. Je vois en toi, petite et frêle, la rançon du monde renégat et lâche, qui juge ou cache tout l'instinct et tout le frisson. Ton vice et ton égoïsme, mon estime, généreuse et folle qui est ce que tu es, sans pause, sans honte et sans frime. Sois fantasque, ris méchamment dans tes cheveux. Tu peux me faire tout et pire, mais tu ne peux empêcher que je t'aime et t'estime et t'admire. Hurlement. Je connais l'angoisse de voir sa taille se cambrer dans mes mains insensées, ses yeux bleus qui tournent au noir, son sourire vaincu, ses narines pincées, et de vouloir l'étreindre et de ne pas pouvoir. Je mourrai de son corps qui se donne et qui ploie. Je mourrai de sa profondeur, étroite et douce ainsi qu'une amphore de joie, et que je ne puis pas blesser comme une proie, sous mon baiser dominateur. Sur ton funèbre lit d'ivresse et de douleur, à jamais dévoué à ton spasme terrible, je mourrai de ton mal. Impossible. Impossible. Avec tous les sanglots de Sappho sur le cœur. Baiser. Renverse-toi que je prenne ta bouche, calice ouvert, rouge possession, et que ma langue ouvie ma passion, entre tes dents s'insinue te touche. C'est une humide et molle profondeur, douce à mourir, où je me perds et glisse. C'est un abîme intime, clos et lisse, où mon désir s'enfonce jusqu'au cœur. Ah, puisse aussi t'atteindre au plus sensible, dans son ampleur et son savant détail. Seul en baiser, seule étreinte possible, fait de silence et de tiède corail. Sais-je voir enfin tomber ta tête, vaincue, à bout de sensualité, et, détournant mes lèvres, te quitter, laissant moi ta bouche satisfaite. Appelle. Je n'ai pu contenter mon âme inassouvie avec toute la vie.
Je n'ai pu contenter mon corps inapaisé avec tout le baiser. Le désir éternel qui j'ai mis dans mon être n'a pas trouvé son maître. Et rien ne fera taire en mon âme et mon corps la voix qui crie encore, encore. Lucifer, les listes achetées que tu préfères, avec leur vénéneuse odeur, à ceux-là dont l'intime et verte blancheur roule un peu de rosée par sans goutte claire. Berce-les, c'est lisse, contre tes seins, et passe avec ta molle robe immaculée, où tout de toi se dérobe, et pareil, tour à tour, en nu contour succinct. Passe avec tes chevelures étranges, comme un clair de lune en plein jour, ton cou fin plus rond qu'une petite tour, ton rire, et tu seras un bel et mauvais ange. Toi qui donnes effroi toujours pareil, puis le jour qui t'offusque, qui te blesse, comme si, cherchant ton regard qui se baisse, la face de Dieu même était dans le soleil. Soir. La pluie avec l'odeur de la terre mouillée, par la fenêtre ouverte au soir sur le printemps. Toi qui viens de partir, et voici l'ancien temps qui se réveille en moi comme une âme oubliée. La pluie a détrempé ce soir tous les jardins romantiques qu'aimait ma belle adolescence. J'abreuve ma soif à cette renaissance qui brave le présent aux pouvoirs anodins. Ma bouche où tremble encore ta caresse trop brève, ta regrette, et je geins avec des membres là. Malgré tout, pour un soir, je ressemble à mon rêve. Regretter un baiser, c'est le meilleur. Hélas. Si tu viens, je prendrai tes lèvres de la porte. Nous irons sans parler dans l'ombre et les coussins. Je t'y ferai tomber, longue comme une morte. Et passionnément, je chercherai tes seins à travers ton bouquet de corsage. Ma bouche prendra leur pointe nue rose entre deux fleurs, et t'écoutant gémir du baiser qui les touche, je te désirerai jusqu'aux pleurs, jusqu'aux pleurs. Or, les lèvres au sein, je veux que ma main droite fasse vibrer ton cœur, instrument sans défaut,
que tout l'art de l'amour inspiré de Sappho exalte cette chair sensible, intime et moite. Mais quand le difficile et terrible plaisir te cambrera, livré, éperdument ouvert, puissais-je retenir l'élan fou du désir qui crispera mes doigts contre ton col inerte. Fin. J'ai porté ton amour au cœur comme un couteau. Il ne m'a pas laissé même de cicatrice. La solitude en moi ravira, dominatrice. Peut-être t'ai-je aimé ou trop tard ou trop tôt. Maintenant l'amitié, plus triste que la haine, sans doute pour toujours nous unit sans frisson. Tes yeux ne brûlent plus mon âme de garçon, et je te tiens la main sans plaisir et sans peine. Mon désir s'était pris au fil de tes cheveux, mais ta proie est perdue, et plus rien ne t'en reste qu'une âme sans élan dans une chair sans geste. L'amour est mort. De mer. Où va-t-on si tu veux? Du loin. Je ne pense jamais à toi, autant que dans les bras des autres. Je leur jure à grands mots mon amour et ma foi, mais sans rire, j'entends leurs petites pattes nôtres. Elles sont la douceur de la lune de miel. Mais toi, mon souvenir mauvais, toi, ma rancune, aucune ne saura jamais, aucune, ton divin superficiel. Elles ne veulent pas comprendre que je joue, que j'aime simplement la rose de leurs joues, l'intelligence de leur corps, et que le reste m'est égal, si fort, si fort. Toi, chère blonde inexpliquée, inexplicable, par laquelle je fus un enfant malheureux, tu jetas à jamais entre nous deux le câble d'un seul de tes légers, tes nuits, si blancs cheveux. Ce ciel infini qui m'attache, quand les femmes m'ouvrent leurs bras, elles ne le voient pas et ne savent pas. Mais toi, je ne veux pas non plus que tu le saches.